Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Mawa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana. Kwayamba nayi mitu yake. Amalawi okwana pafupifupi 18,000 ndi amene abwerera mdziko muno kuchokera mdziko la South Africa chiyambire ni nthenda ya COVID-19 chaka chatha. Bwalo la milandu lalikulu lati pa February 8 chaka chino liyamba kumva mlandu wa apiro okhudza a Christopher Mzomera. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission latseka kaye maofesi akulikulu lake mu mzinda wa Blantyre kwa masiku 10 ena ogwira ntchito ku maofesiwa atapezeka ndi COVID-19. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tateni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, Amalawi okwana makumi pafupifupi 18,000 ndi amene abwerera kufika mdziko muno kuchokera mdziko la South Africa chiyambire ni nthenda ya COVID-19 chaka chatha. Kudza kwa mliriwu mdziko la South Africa kwachititsa ntchito zambiri kuyima komanso kusokoneza chuma mdzikoli zimene zakhudzanso Amalawi amene akukhala mdziko la South Africa. Zambiri mulipoti ili la Matthews Kasanda. Ntchito yobweretsa Amalawi kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa yakhala ikuchitika kuchokera chaka chatha patachitika zokambirana pakati pa boma la Malawi ndi South Africa. Mneneri wa pachipata cha Mwanza Pasquale Zulu auza Times kuti kupatula Amalawi 18,000 omwe adafika kale mdziko muno, enanso akuyembekezereka kufika kuno kumudzi sabata zikubwerazi. Iwo ati akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko lino mdziko la South Africa atumiza kale uthenga kuti mabasi onyamula Amalawi enanso akuyembekezereka kufika mdziko muno sabata yomwe ino. Iwo ati Amalawiwa anyamuka atayezedwa kaye ngati ali ndi nthenda ya COVID-19. Ndipo mneneri mu nduna woona za ubale ndi mayiko ena Rejoice Shumba wati pakadali pano nduna ulibe chiwerengero chenicheni cha Amalawi omwe ali mdziko la South Africa ndipo akufuna kubwerera kuno kumudzi. Lachisanu sabata yatha Amalawi oposa 1,300 ndi omwe adafika kuno kumudzi kuchokera mu dziko la South Africa. Bwalo la milandu lalikulu lati pa February 8 chaka chino liyamba kumva mlandu wa apiro wa amene adali governor wa chipani cha Democratic Progressive wakale a Christopher Mzomera. Angwira akugwira ukaidi wa zaka zinayi kamba kuti bwalo la milandu linawapeza olakwa kuti anasokoneza ndalama zachitukuko pamene iwo adali phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Hola boma la Mzimba. Sam Kalimira ali ndi zambiri. Loya wa Angwira a Victor Gondwe anena kuti bwalo la milandu pa tsikuli likamva zifukwa zomwe Angwira akupangira apiru komanso kuti likaunikire chigamulo chomwe bwalo la milandu lidapereka, ndipo akamva izi kuchokera kumbali zonse ziwiri. Agondwe anena kuti iwowa apeka kale kalata zawo zokhudza zifukwa zimene akuchitira apiru kwa omwe akuyimira boma maloya akubungwe lolimbana ndi ziphuphu mdziko muno la Anti-Corruption Bureau. Ife zonse tinapanga chilichonse chomwe timene akupanga chinachipangidwa ma-grounds of appeal komanso ma-arguments zonse tinapanga lifailo kukoti tinakasevapo ku SCB. Tinalandirebe zimapepala zochoka ku SCB koma tukhopera kuti nthawi inayi yonse nawonso atipasa kuti pa 8 ipo ndipo tigeti lena kupitirira ndithu imene akubwera January. So palibe chifukwa choti wina sakale afuna konzeke omwe gesa ifu tafika February. Yatokhopera mbali yonse patoka makana pa 8 isakutirerebe tonse. Agondwe anena kuti ali ndi chikhulupiriro kunena kuti nkhani iyenda mwachangu potengera kuti Amalawi ambiri akuyitsata, koma mneneri wa bungwe la ACB Akita Ndala anena kuti posachedwapa akapereka kuwoyimira Angwira, ndipo anaonjezera kunena kuti bungweli ndi lokonzeka ndi mlandu. Posachedwapa bwalo la milandu lidakaniza Angwira belo pomwe amapempha kunena kuti akufuna alandire chithandizo cha kuchipatala, koma bwalo la milandu lidanena kuti zifukwa zomwe apereka Angwira nzosamveka ponena kuti akuluakulu ku ndende akuapatsa kale mwayi okanda thandizo la kuchipatala. Mneneri wa ndende ku chigawo cha kumpoto a Austin Masangwale anena kuti sabata yatha Angwira anawatengera kuchipatala chikulu cha Mzuzu kumwe anakanda chithandizo cha kuchipatala.
Angwera akuyankhanso mlandu ndi anthu ena anayi kunena kuti akuwaganiza kuti anasokoneza msonkhano omwe adachititsa a Lazarus Chakwera ku Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu mchaka cha 2016. Mlandu upitirira pa 9 Februwale chaka chino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC layamba latseka kaye maofesi alikulu lake mu mzinda wa Blantyre kwa masiku 10 ogwira ntchito okwana 23 kumaofesiwa adapezeka ndi COVID-19. Mkulu wona zachisankho ku bungweli a Samuel Fandika mukalata imene walemba wati ofesizi azitseka kaye kupewa kuti nthendayi isapitirire kufala pakati pa ogwira ntchitowa. Lazarus Kasanda walemba ripoti ili. Alfandika ati pa nthawi yomwe maofesiwa akhale otseka ogwira ntchito ku MEC akhala ogwira ntchito za bungweli kuchokera m'makomo mwawo. Iwo ati pa 3 komanso pa 4 mwezi wa Mawa aliyense ogwira ntchito ku maofesiwa akuyenera kuyezedwa kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo ka corona kapena ayi asanayambenso kugwiranso ntchito pa 8 February. Koma bungwe latsindika kuti pa nthawi yomwe maofesi kulikulu ake akhale otseka, maofesi ena onse m'maboma komanso mzigawo za dziko lino akhala ali otsegula ndipo ntchito za bungweli zikhala zikupitirira. Asangwani Mwafulilwa ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC. Pakali pano chimene nganene chakuti komishoni ayika njira kuti kwa amene anali ndi zochita ndi Malawi Electoral Commission tithebe kuthandizana kulumikizana nawo, ndi pali manambala amene tapereka kuti pachina chilichonse azitha kuimba nambala imeneyo ndipo athandizidwa. Chinanso chimene ngaziwise mtundu wa Malawi nchakuti pakutha pa nthawi imeneyi Malawi Electoral Commission izakayezesa onse antchito ake ku head office cholinga chakuti okhawa amene azapezeke kuti alibe kachirombo ka COVID-19 ka corona ndi amene adzaloledwa kuti abwerere ku ntchito. Amene azapezeke nawo azapasidwe thandizo loyenerera. Chiyambireni chaka cha 2021 chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi COVID mdziko muno chakhala chikukwera. Unduna ona za ntchito wati wakweza ndalama zimene ophunzira amalipira msukulu za luso la m'manja mdziko muno ngati njira imodzi yofuna kuti maphunziro akhale apamwamba msukuluzi. Mukalata imene undunawo udalemba pa January 21 chaka chino yati kukwera kwa malipiroku kwadza kamba kamwazina kukwera mtengo kwa zipangizo zophunzitsira. Patience Lunda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Mlembi ku unduna wona za ntchito a Dickson Chunga poyankhula ndi Times lolemba anati iwo anakweza malipiro omwe ophunzira malipiro a sukulu za manja mwezi wa Machi chaka cha 2012, koma katundu ogulira zipangizo zophunzirira kuphatikizirapo chakudya zakhala zikukwera mzakazi. Kotero Achunga anati anachiona kuti ndi chanzeru kuti akweze ndalamazi ndi cholinga kuti sukulu zitha kuzidalira pa zokha. Mitengo ya magetsi madzi yakwera ndiye kuti pamapezeka kuti tsopano makoleji aja sangathe nthawi zina kulipira magetsi kulipira madzi, ndiye kuti ntchito zija zimakhanga zidasokonekera komanso sangathe kukhala ndi zipangizo zokwanira zoti ophunzira aja agwire ntchito pamene ali kuchita maphunziro. Kusatira izi, ophunzira amene amalipiriridwa ndi boma azilipira tsopano 2,500 kwacha pa teremu kuchoka pa 3,000 kwacha, ndipo awo amene amaphunzira msukulu za m'madera za manja ndipo amalipira 3,000 kwacha pa teremu tsopano azilipira 8,000 kwacha. Izitu ndikuyambira pa 12 April chaka chino. Ndipo awo amaphunzira msukulu za manja za boma zikuluzikulu tsopano azilipira ndalama zokwana 50,000 kwacha. Poyankhulapo mmodzi wa omenyera ufulu wa Nyamata mdziko muno pansi pa bungwe la Youth Empowerment Towards Development Ayota Mungwira ati kukwezedwa kwa malipiro omwe ophunzira malipira msukulu za manja kwabwera mu nthawi yakuyika ponena kuti mabanja ambiri akhuzidwa ndi nthenda ya COVID-19. Boma nimona ngati ababa sinajanze kwambiri makamaka choti ashamada ambiri singakwanisi malingana ndi mmene imenokuya imene waoneka kwambiri nkhani za chuma. Dziko la Malawi lili ndi sukulu za manja zopitirira 50. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Nkhani wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi.
To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, 2, brush up, 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. Hey babes. Introducing Pop Me Instant Cup Noodles. Take Pop Me Instant Cup Noodles with you wherever you go, whether you're going to school or the office. It's lunchtime. I have Pop Me for lunch. You don't need a pot or utensils because Pop Me Instant Cup Noodles comes in a cup with a fork inside it. All you need is boiled water and you are good to go. Pop Me Instant Cup Noodles only takes 3 minutes to prepare. Coming in 2 yummy flavors, chicken and chicken curry. Don't waste your time and money going out to eat. Take Pop Me Instant Cup Noodles. Pop Me Instant Cup Noodles. Proudly brought to Malawi by H. Adam. takulandilaninso pamene tipitirira nkhani zathu madzulo wano. Kampani ya Craig Hardware yapereka ndalama zokwana 10 million kwacha zothandiza kulimbana ndi nthenda ya COVID-19. Ndalamazi azipereka kuthumba la nzika za dziko lino zimene zikusonkhetsa ndalama zothandiza polimbana ndi nthendayi zimene akutsogolera ndi Stanley Onjezani Kenani. Mkulu wa Craig Hardware Clifford Kawinga anati kampani yawo inaganiza zopereka ndalamazi ngati njira imodzi yogwirizana ndi boma polimbana ndi nthendayi. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe lolemba kummawa, Akawinga anati kampani yawo ndi yokhudzidwa ndi kuchuluka kwa Malawi amene akutaya miyoyo chifukwa cha matenda a COVID-19. Iwo anati dziko la Malawi likhoza kugonjetsa matenda a COVID-19 ngati Amalawi onse angagwirane manja ndi kutsatira malangizo ochokera kwa zaumoyo. Dziko la Malawi ndikoyamba mu mbiri ya Malawi kuti khoza kumana ndi nyengo yowawa. Mu 2020 chaka chimenechi COVID anafika koma sanafike ngati 2021. So kunatikomera ife a Craig Hardware and General Supplies komanso ndi company yaing'ono imene ili pansi pa Craig imene CK Unique Ceramics kuti tikhoza kuthandiza 10 million kwacha ku gawo la limene lothetsa vuto limeneli kuti tione kuti tikhoza kufikira pati. Ndi chofunikira kwambiri ngati ife company kuti zithandiza chifukwa taluza abale athu ndi alongo zimene zokhudza zomvetsa chisoni kwambiri. Sabata yatha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anapempha Malawi wonse kuti agwirizane ndi boma polimbana ndi matenda a COVID-19. Nyumba ya Malamulo yati ichita chiganizo sabata ino ngati ingakwanitse kukumana kuti iunike ndondomeko ya chuma ya 2020 kufika 2021 malingana ndi mliri wa COVID-19. Mneneri wa nyumba ya Malamulo Ian Mwenye wati nyumbayi ikuunikabe mmene nthendayi ilili mdziko muno ndipo ichitabe chiganizochi. Nyumbayi inalengeza kuti ikumana kuyambira pa 8 February 2021. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Siziwiziwika ngati aphungu a nyumba ya Malamulo akumane kuti aunikenso ndondomeko za chuma ya chaka cha 2020 komanso chaka cha 2021 ngati chiwerengero cha anthu amene akudwala komanso omwalira ku nthenda ya COVID-19 chikhale chimodzimodzi mdziko muno. Mneneri wa nyumba ya Malamulo Ian Mwenye ati pakadali pano akuunikabe mmene nthendayi ikuchitira mdziko muno ndipo apanga chiganizo sabata ino. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analamula posachedwa apa kuti mikumano musamapitirire anthu okwana 50. Koma katswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino Rafiki Hajat ati msonkhano wa aphungu ukuyenera kupitirirabe koma akuyenera kugwiritsa ntchito makina a intaneti pokumana. Hajat anati mwazina pali kufunikira kuti aphungu a nyumba ya Malamulo aunikire mmene ndalama zikugwiritsidwa ntchito makamaka zothanirana ndi nthenda ya COVID-19 pomwe aunikira kuti kukupita ndalama zochuluka.
naye Moses Nkandawire imwenso ndi katswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino mdziko muno wati msonkhano wa aphungu ngofunikira kwambiri kotero kuti aphunguwa akuyenera kugwiritsa ntchito njira ya intaneti mwa zina. Nkandawire anati aphungu osapyola 50 atha kumakhala mnyumba ya malamuloyi ndipo enawo atha kumagwiritsa ntchito makina ya intaneti pokumana. Nkandawire anatsindika kunena kuti awo amene azikhala mnyumbayi akuyenera azitsatira ndondomeko zodzitetezera ku nthenda ya COVID-19 kuti apewe kupatsidana akakhala mnyumbayi. Masiku okumanirana analengezedwa nthendayi isanafike pa chiyendeyende mdziko muno. Mmene limafika la Mulungu nkuti anthu okwana 508 atamwalira ndi nthenda ya COVID-19 mdziko la Malawi. Nthambi yona za chuma cha boma mdziko muno yapereka ndalama zokwana 1.7 billion kwacha ku nduna wa zaumoyo kuti zigwire ntchito yolembera ntchito anthu 1330 ogwira ntchito zaumoyo kuti athandizire pa mliri wa COVID-19. Mlembi wamkulu ku ndunawa Charles Mansambo wati achita izi mtsogoleri wa dziko lino atavomereza ganizo lolemba anthu ena ntchito. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Anthu ogwira ntchito amene atalembedwewa apita mzipatala zikuluzikulu za m'maboma komanso zipatala za mipingo. Malingana ndi Mansambo, anthu ogwira ntchito mzipatala akhala ochepa kwa nthawi yayitali, choncho ndi kubwera kwa matenda a COVID-19 aona kuti alemberepo anthu ena mwansanga. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti anthu 219 akhala kupita mzipatala zikuluzikulu mdziko muno, pamene anthu 150 akhala kupita mzipatala za mipingo yosiyanasiyana, ndipo anthu 377 akhala kupita mzipatala za m'maboma osiyanasiyana mdziko muno, komanso boma lilemba anthu ena 634 amene akhala kuphunzira ntchito yawo. Wapampando wa bungwe la Human Resources for Health Coalition HRC limene limayang'anira ogwira ntchito za umoyo mdziko muno, Saulos Chilima anena kuti zimene lapanga boma ndi zinthu zabwino, koma anthu amene atalembedwe ntchito ndi ochepa potengera ndi ntchito imene anthu azikagwira. Iwo afotokoza kunena kuti boma likanalemba anthu pafupifupi 4,000 kuti ntchitoyo igwirike bwino. Tikunena kuti tiyendezere ma treatment center chiwano kuli congestion kuzipatala ako. Ndetse tingakhale ndi patala kapena no malo oyendezekera treatment opanda anthu ku ntchito. So 1.3 yomweyo ipange cover anthu ali quarantine. 1.3 yomweyo yendezere pa anthu amene azikakhala ku additional treatment centers ndiwo chepa kwambiri. Mukata mwatimeti na lemba itinanena kuti no at least 4,000 yetu workers alembedwe ntchito kuti no tilimbane bwino ndi muliro umene uwo. Pakali pano nduna wafotokoza kunena kuti anthu amene atalembedwe ntchito akhala magawo awiri, oyambirira achoka pa gulu la anthu limene linapanga kale ma interview yawo ndipo adachita bwino, ndipo achiwiri akhala kupanganso ma interviews yawo pakafika pa January 27 komanso 28 mu chaka chomwe chino. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomitu yake. Amalawi okwana pafupifupi 18,000 ndi amene abwerera mdziko muno kuchokera mdziko la South Africa chiyambire ndi nthenda ya COVID-19 chaka chatha. Bwalo la milandu lalikulu lati pa February 8 chaka chino liyamba kumva mlandu wa apiro khudza Christopher Mzomera. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission latseka kaye maofesi akulikulu lake mu mzinda wa Blantyre kwa masiku 10. Ena ogwira ntchito ku maofesi atapezeka ndi COVID-19. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani ma mask nthawi zonse kuti mudziteteze ku nthenda ya COVID-19. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. Blantyre International University, BIU, is pleased to announce that it will open on 1st February 2021 for its degree studies and ABE and ABMA professional diplomas of the United Kingdom. Students must register before this date. BIU is fully accredited by the National Council for Higher Education in Che
And the advantages of studying with BIU include a wide range of degree programs to choose from, high quality and internationally recognized degrees with the same standards as American and British degrees, e-learning ensuring uninterrupted studying in times of pandemics like COVID-19. BIU graduates proceed to master's and PhD degree studies as reputable universities in the UK, USA, China, India and South Africa, among others. BIU graduates easily find jobs in banks, government, judiciary, media and others. Good career service and links with employers. An ACCA accredited accounting and finance degree, thereby qualifying BIU graduates of this degree for exemptions in a number of subjects towards attaining the ACCA professional qualification. A well-stocked library and e-library. Central location, just 3 kilometers from Blantyre Central Business District. Completing an ABE or ABMA qualification opens many doors to the world of work and is a gateway to university education, including master's and PhD. If you complete your ABE or ABMA qualification, you can continue your studies to degree level with BIU or other universities. For details of our degree and ABE and ABMA diploma programs, visit our website www.biu-edu.com or inquire from the registrar. The teaching for ABE and ABMA programs will be on the weekdays and weekends, Mondays to Fridays and Saturdays to Sundays, and via our state-of-the-art e-learning that is available to learners 24/7. Therefore, everyone can study with us regardless of where they live. Tuition fees per semester for degree programs, 420,000 kwacha for full-time study and 336,000 kwacha for distance learning, payable in full on registration or in 4 equal consecutive monthly installments. For ABE and ABMA diploma, level 4, 18,000. Level 5, 20,000. Level 6, 22,000 kwacha per subject. Registration shall be between the 18th to the 29th of January 2021. Orientation for new students begins on 1st of February 2021. Commencement of classes on 2nd February 2021. Entry requirements for degree programs: MSCE, IGCSE, or equivalent with at least 6 or acceptable number of credits including English. For ABE and ABMA diplomas, MSCE pass or equivalent. To apply, send your application together with a non-refundable application fee of 10,000 kwacha to the registrar, Blantyre International University, Private Bank 98, Blantyre, Malawi, or call us 0995 947 940, 0999 279 608, 0991 289 665. Email the registrar at biu-edu.com or visit us any day at our campus in Likubula, Michiri Road, Blantyre, Mondays to Fridays during working hours. Blantyre International University, education that makes a difference. Mwana wanga bwanja mai, iwe mkazi wako aikisa implant. ndikudziwa pali vuto. Ndipo ngafuna kukhala ndi mwana umangopita nkukachotsetsa. Koma ine ndamva kuti tu kwakadaula za umoyo kokha ndikomwe mungamve zoona zenizeni. Ngati akadaula omwe anaphunzitsidwa bwino akuchipatalako. Ndipo mukutanthauza kuti implant ilibire tukopya kulikonse? Inde palibe chiopsezo chinechi chonse ndipo ndiyovomerezeka ndi boma. Mukutanthauza kuti amayi musadandaule, inu mudzakhala agogo tsiku lina koma osati pano. Koma mwanawe iwe umadziwa kukondwetsa mtima wa mayi yako. Musalole kuti nkhamba kamwa ndi mabodza zikusokonezereni tsogolo lanu. Pitani kuchipatala kuti mukapeze uphungu wona wakulera.